오르큰 데서 났어. Tini sangrungsal bebagai khorok cuku simino sing hatanai rok sangrungsal mani bagai sangrungsalo kwaifang hati brum bazar ungo abni bagai kami amsoni lukorok baloni mikitong thaikitong phalma bai simin se boroni nukhung choleu abni bagai tini hatiwo phalna painani bagai joton thanglaijak abni bagai tini ke bukri phano Karbook press club ni adong rok simin no tini tahu biramani Tripura ni mangkuthi no khulai tongo tamni bagai khona nang nei nang sungka balai hamani kok जों समाय tanglai jakno himano Karbook press club ni adong rok taku biramani Tripura ni mangkati khorna bagai moji manthung mainathung phaifano u hathaino nornai opte haikino जों wanchuk lai koksab lai समाय tanglai angkhlai phalaijak aboni bagai oro amchoini lukurok sini u kokno belaino chajakha aboni bagai borok jungno logero asik siminche okay kami brum no sal brum no salai jagi no tongi togo especially beleke no hambai kwaifang amchori lukurok no suno guri tini u kami yake khana u kami yake soni u kami abteke subai tongoni bagai abono sanai kami amchori borok ba kri rok mangsiba hati rok maklayo chung buchiwo borok kri phano sung hak khulai tongi togo tini 12 September kakha balai no kha sajanai ko 2nd of September ni simin chung mangkhatai khorwi 2nd 3rd 4th saltham chung hak khulai mang tongkha paithago JCB suno roharka mantri Suklacharan ni order bai balai no khasrang janai ko phiaba 5th September ni simin 8th September jara simin no JCB ko yang biramani Tripura ni puskini zora phai sokpaikha phiaba 9 September ni sanjao no sokpaijani ko tini 9 no laiei 10 11 tei tini 12 September diponi soti damsa kai tongkha tawkhano chain gari JCB sokpaiyako unkhei nokha salbri hai kai tongkha tini bai kaisa kok sumung sanamusungo abo tama mantri ni order no SDM DM tama asuk serious riya hai kin nukjago mantri sakbai thangno 10 tarik lai thangnai 10 September bihig no kok rui kalanglangkha khrano sokpainai hinai it means 10 September mantri Suklacharan sakha 11 no sokpaina tongmani 11 no sokpailia 12 no sokpaina tongmani phiaba tini bo sokpaiako chain gari sokpainai hinai no ayang je puskini no bachirna thangai eba kheba rok khaklaina thangai taku biramani Tripura watana phaiei u hathayo phobjak langmani taku biramani Tripura ni bihik adini Tripura ni kokno rogai belai khas hajakjak bo a pukri no se bachirna thangai bo ha phobjak mani phiaba tini JCB phaina bagai boni pukri tam plai jakha hanai aw khabo sajanai kokno phiaba mantri sammani mantri Suklacharan kok samani bo soino asa hakabangma ayang bo longa borule khibinai u hano tumungma ayang phaising tuniri khanke bo tuisi methep jagnai tui methep jagise tuisi phungui tongnai ke angkhe apte ke tongya abani bagai oroni hano poskini o rinai opti hai bani kok mantri aw chawo ang support khlayu a kokno phiaba paithago mangkati khurbai manbai mani yagolo eba manya phano tong khurbai khan ke to sini samu bihino je subana tong azarawo a poskini no jai ki tebisa kaham ke sanamai a rogo khichunai ri nang thung
tagi ke boni besaro bukiri bosai no besai bu khijak mani bagi ke actually borok oro phai je nok tong mani abo bo apte no apu krini bagi no borok oro nok sewi tong mani ke pukri sikri khang kele borok oro phai mani kuno meaning si tong la aboni bagi koi nai o ga kairam parani political ni phanang thung ba sam tangkra ro ma phanang thung okar ro ma phanang thung ruwaza ro ma phanang thung tei srikantari chairman ro no tei orni political ni district president secretary BDO SDM jotono obono kobunai bo boroni nukhung or puskini ni bagi se phai tong phai ma ba puskini baini incident nangkha biramani Tripura thikya tabuk puskini no tewisha debak sangpai beyi puskini sinamoi arobo phewiri na thung asuna jotono hambai